Kan khua crusade an tuah i an chuan an ni her ciammam i pakhat nu kha biakinn vanpang ah kai. Zeitindah kai te cun thlarau nih kai a ka ti ti kha si. Aw an thlarau hi a si tak a kha bantuk thlarau ngeihnak cha cun kei cu thlarau lo te um ka duh deuh. Vanpang a kaitermi thlarau a si ahcun kha bantuk thlarau kha kei ka ngeihmi thlarau si lo. Khua pakhat ah revival a tlung ṭhan ah khua cu ka chim ti lai lo. An lam i revival tlung ciammam coka an va lan i pakhat nu kha mei cung ah kai. Mei cung ah kai, ziah mei cung ah cun na kai an ti. Teidor nun ka cawng ti si. Mei cung cu a thur tukmi si caah mei cung ah kai, kei thamtham cu zeidah ka si? David te hna hmanh taklawng in an um i kei cu mei cung kai ding ka si ti ka si pumpeknak in mei cung ah kai. Kha bantuk mei cung kaiter a hmangmi thlarau ngeihnak cun ngeih lo a ṭha deuh. Aizawl ah ka kal i kan i chok i kan dawr um i dawr an umnak ah umkheng an zuar i umkheng kha kolong ka reng te vung tla kolong ka reng te a tlak bak ah khan pakhat nu kha a hawinu an kal i an lam colh te khan bel a tlak bak khan danum a tlak bak khan kolong reng ti thawng khan nu pahnih nih zul i a hnu dawh hna kuaih hna zeitin dah si ka ti hna i mi hna hi Mihlim an si an ti. Mihlim ti cu zeitin ka vun hal hna i anih cu cawimawi le thangṭhat ah vei tukmi an si ti. Aw, umkheng tlak zong i a thahri a dokmi thlarau ngeihnak cha cun ngeih lo a ṭha deuh tiah ka ti. Cu bantuk thlarau cu maw Jesuh nih a kan pekmi thlarau hi sarua tiah nan ruah? Ṭha tein ruat u. Pathian bia hi mu cawhdehnak si lo vawlei cungah thih phu nunpi phu bak a si caah a hmaan lomi bak hi ṭha tein khercaan a cu na ti ve maw? Khua pakhat ah kan rak kir ṭhan i an nu kha tlun inn kan khuar i mah cu kan tlun inn nu ah cun coka le innpi kha nu kha ai chok i innpi a kal ah khan a hni kha phoih i a thik peng te hin thik i innpi kal ah khan va kal a hni kha a khup le thal kha a hnu le hmai kha mer a thik angki kha tin a thik peng te hin a angki le a taklak kar ah khan khuai vak salo bang khin a thik zungzal um coka innpi ah a kalnak a hni kha ai her angki cu phoih kei cheu cu khualtlung ka si ka zoh tikah inn ngeitu pa kha mi kan unu hi a zei dah ti ka ti. A piang sual ee, a piang thar i hlimnak in a lanmi si ee ti. Kan vanchia tuk i ruah lo cim ti hin ai thik zungzal a caan caan ahcun a thil hna zong kha a vun hlonh caan um i a poi ngai ee tiah a ti. Aw si ngai. Thlarau kan ngei kan ti, kan piangthar kan ti. Cu angki le taklak kar i thil a thawng pengmi sinak cha cun kha bantuk thlarau ngeihnak cha cun thlarau ngeih lo a ṭha deuh. Laimi nih kan ngeihmi thlarau hi thlarau dik tak an si maw? Revival na timi, ṭhanghnak na timi hi ta revival tak a si maw? Lam hna khi revival na ti sual maw? Na music khi zukzek zukzek pungchik pungchik na timi khi ta slow te khin vun kal law ta na revival hi ai peh hnga maw? Ṭha tein kan hal hna. Khua pakhat ah pakhat pa nih timi cu kan nih khua revival tham cu ka kut ah hme um ko cu ti. Ka kut ah revival um ti. Eh, a cu a khuang tum pa kut i revival ummi hna cu maw Laimi nih biatak tein kan i buaipi mi hi si. Pathian minung hna a bia hi ṭha tein kan dirpi hi a ṭha na ti maw? Amen. A bia ning tein kal ah Jesuh nih a kan pekmi thlarau, thlarau thianghlim hi a fimmi thlarau a si, ai ningcangmi thlarau a si, a nun a nemmi thlarau a si, a zohchia bal lomi thlarau a si. Hallelujah! Hallelujah! Kei ka thlarau Khrih nih a ka pekmi thlarau cu a fim tuk hnu hmai ṭha tein a zohmi thlarau pei a ka pek cu. Pathian thangṭhat zong ningcang tein a ka thangṭhat tertu thlarau pei kei ka ngeih cu. Tahchunhnak ah hmailei ka bo ah i ka va tluk ka va ril i zoh dawh loin ka um sual a si siah cun ka ngeihmi thlarau ruangah si loin thlarau ka khah lo caah tisan ka va tluk rilh te bia tu khi va si hnga. Pathian minung hna zumtu mithiang vialte Pathian nih a kan pekmi thiang thlarau hi a fim zong a fim ningcang tein a lut a chuakmi thlarau pe a ngeimi kan si cu. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun cawnpiaknak hmaan lo hi zeidang vialte nakin keimah zong nih ka ṭih bikmi, ven a biapi bikmi cu cawnpiaknak hmaan lo a si. Zu nakin ṭih a nung deuhmi cawnpiaknak hmaan lo a si. Zeidang sualnak vialte nakin cawnpiaknak hmaan lo hi ṭih a nung bik cemmi si. Cucaah Pathian minung hna cawnpiaknak hmaan lo cu ṭih a nun lawng si loin a kar a rang tuk tak pherh bantuk a si.